55 ҫул ҫума-ҫумӑн. Шупашкарта пурӑнакан Гинзбургсен паян изумруд туй. 55 ҫул каялла Шупашкар паллаштарнӑ вӗсене. Ун чухне ҫамрӑк специалистсене Чапаев ячӗллӗ завода ӗҫлеме янӑ. Лев Давидович Беларуҫран, Клавдия Константиновна Мускав ҫывӑхӗнчен килнӗ. Малтанласа кашниех тӑван тӑрӑхне кайма палӑртнӑ. Анчах хӑйсен телейне шӑпах кунта тупнӑ. Кашни аса илӳ паян ҫемье альбомӗнче упранать. Ачисем, тӑванӗсем, кӳрши-арши. Мӑшӑр ӗмӗр тӑрӑшшӗпех Чапаев заводӗнче ӗҫленӗ, предприяти ҫывӑхӗнчи районта пурӑннӑ. Ҫавӑнпа кунта та паллакансемпе туссем чылай. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ Гинзбургсен хваттерне ҫитсе саламлама васкать. Хула ЗАГСӗн ятарлӑ альбомӗнче 55 ҫулхи ҫемье юбилейӗ пирки асӑнмалӑх ҫырса хӑварчӗҫ.